違えた。スタジオ遅れてて。한국 식당 왔어요. 자스민 왔어. 갑자기 왔어요. 자스민 오랜만이다. 귀여워요. 언니가 안녕. 아, what? 4명 죽였어요. 브이로그. 언니는 된장찌개 귀여워요. 자스민은 아직도 So many things. 언니가 사줬어요. 사줄게요. 맞겠다. 사줘. 뭐지? 사줬어요? 사줬어요. 맞아요. 감사합니다. 감사드리고요. 진짜 이렇게 따뜻한 사람. 지금부터 어디에 갈까요? 네, answer please. 어디에 갈까요? 어디로 갈까요? 바로 ANU. 맞아요. 우리는 ANU 가고 있어요. 저도 커피를 마실 거예요. 커피를 마셔야 돼. 네. 오케이. 감사합니다. 감사드리고요. 그럼 안녕.やばい。今メニューにてランゲージエクスチェンジしてたんですけど、ちょっと遅れててパーティーに遅れそうでまずいです。急ぎます。バイバイ。クッキー持ってかないと絶対に。やばい。カメラクッキーを持って家を出てきた。マジ急いでて、今日こそ迷わないでいこうと思います。うわ楽しみ。あと勉強しました。挨拶してって言われるかもだから。Thank you for the warm welcome. I'm very happy to be part of this team. Thank you. You go first. No, you guys go. Tattoos all on her arms, but like she comes back from her trip. I made it. Did you? Yes. Wow, Yes. that's cool. I like knitting. I don't know. Really? It's so interesting. I don't know what happened to me. I'm sorry, she's never come back. Is it? No. I'll be back. Don't worry. Well, Sandra's been waiting for Yeah, you the to leave chemist so has she made can it. talk football with me and not have you hanging around. Because you come and brag. Yeah, brag. A lot of bragging. Are you sure you're alright? お家に帰ってきました。2ヶ月ぶりにお酒を飲んだんですけど、前よりもちょっと酒が回るのが早くて困ってるけど楽しかったです。本当にみんなマジで優しいし素敵なティーンでした。今日は赤ワインとなんかラズベリーのお酒カクテルみたいなスパークリングカクテルみたいなやつを飲みました。そんなにいっぱい飲んでないけど多分酔ってますね。久々なので結構焦りました。もしかしたらゲロ吐くかもしれないなーって。はい。でも水もいっぱい飲んだので大丈夫です。そして今この子のご飯を用意してる。もうずっと一人で一匹でいさしちゃったからちょっと申し訳ないんだけど、
も本当に楽しかった。5時から9時まであっという間の4時間でした。本当にみんなに感謝したいです。ありがとうございます。私を雇ってくれて。私以外全員オーストラリアの人なんですよ。だからもう全部英語だし、聞き取れないこととかもあるけど、みんな本当優しいから日本のこと聞いてくれたり、私に関することを聞いてくれたりして本当に優しかったです。もっと英語頑張りたいと思います。おやすみなさい。I have a free time, okay? You know that? Yeah, no, not now, and no. You have to Paul, okay? Like, and Paul, yeah, Paul. Goodbye, Paul. Please, Paul. Alfie, Paul, not Paul. Yeah, goodbye. Yes, you're so great and genius cat. Okay, you know. Good, thank you. This is chicken and beef. You like it? No? Okay. I just put it here. Okay, thank you. Bye bye. おやすみ。I love you. Okay. うわ。まず酔っ払ってて、アドレナリンすごくて、なんと動画を1本編集して、今やっと化粧落とすっていう。時刻2時です、午前。バカなの？でも完全にもう酔いは冷めたので、おかげで寝れそう。ちょっとこんな雑に化粧落とすことがきっと明日の私をぶち切らせることになるでしょうとは思うんですが、ちょっと普通に風呂入ったりとかそんな気力はねえので、これで、ね、眠りますね。明日はガパオライスを作ります。それではおやすみなさい。じゃあね、バイバイキーン。みんなも素敵な週末を過ごしてください。おやすみ。